Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъдӕуон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕ нӕ бон эфиры. Байгом ног суаруадзӕн завод. Уымӕн йӕ продукци дзуапп дӕтдзӕн дунеон стандарттӕн. Уникальность заключается именно вот в целебных свойствах. Парламенты президиумы ӕрдзырдтой термин «ӕвзарӕг» цы нысан кӕны, ууыл. Республикӕйы бӕрӕг кӕнынц хуыздӕр боксерты. Спортивон комплекс «Олимп» уагъд цӕуы республикӕйы чемпионат. По результатам, на мой взгляд, должно быть видно, какой тренер, какая школа больше уделяет внимание работе с детьми. Дысон изӕр президенттӕм кандидатты дебаттӕ уагъд кӕй не рцыдысты, уый фӕстиуӕгӕн информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет бахатыд Централон ӕвзарӕн къамисмӕ, цӕмӕй йӕ хъус ӕрдара теледебатты сфидаргонд график ӕххӕст кӕныны фарстмӕ. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет йӕ фыстӕджы хъусын кӕны, зӕгъгӕ, теледебаттӕ, кӕцыты темӕ уыд президент ӕмӕ йӕ командӕ, уагъд не рцыдысты ӕвзӕрстытӕм кандидат Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй. Уый не сразы дебатты хайад райсыныл ӕмӕ домдта, цӕмӕй сӕххӕст кӕной йӕ домӕнтӕ, кандидаттӕ куыд сбадой, уый фӕдыл. Дзӕвгар рӕстӕджы Бибылты Анатолий нӕ разы кодта йӕ бынаты сбадыныл, фӕлӕ фарсхӕсджытимӕ уыд студийы. Йӕхи корректон ӕгъдауӕй нӕ дардта ӕмӕ уымӕй бахъыгдардта съемкӕтӕ ӕмӕ эфир уадзынӕн. Фыстӕджы ма банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, паддзахадон телерадиокомпани «Ир» дарддӕр йӕ куыст кӕндзӕн Централон ӕвзарӕн къамис цы график сфидар кодта, уымӕ гӕсгӕ. Абон Цхинвалы цытджын ӕгъдауӕй байгом суаруадзӕн завод «Родники Осетии» зӕгъгӕ. Проект ӕххӕст кӕны компани «Владимирский стандарт». Заводы къухдариуӕгадмӕ ис бирӕ плӕнттӕ, фӕнд кӕнынц сӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент рауӕрӕхдӕр кӕнын. Цхинвалы БАМы микрорайоны байгом ног суаруадзӕн завод Ирыстоны суадӕттӕ, зӕгъгӕ. Минералон донӕм ласынц Бӕгъиатӕй. Йӕ байгом кӕныны цытджын церемонийы хайад райстой республикӕйы къухдариуӕгад, ӕхсӕнады ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, уӕрӕсейаг амалиуӕггӕнджытӕ. Уазджытыл ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ фембӕлынц ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы къӕхтимӕ. Фӕлӕ сыгъдӕг донӕн дӕр нӕ фыдӕлтӕ къаддӕр нысаниуӕг нӕ лӕвӕрдтой. Уымӕ гӕсгӕ ныр уазджытыл ӕмбӕлдысты суадоны донимӕ. Уазджыты ӕхсӕн уыдысты компани Владимирский стандарт-ы къухдариуӕгад дӕр. Проект реализаци кӕны компаниты къорд «Владимирский стандарт». Ацы хъуыддаг арӕзт цӕуы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Владимиры областы ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый фӕлгӕтты. Райдианы уал дзы арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууын кусӕгон бынаты. По тем физико-химическим анализам, которые мы провели, они говорят о целебных свойствах этой воды, которая находится на южном склоне главного Кавказского хребта, на высоте 1551 метр над уровнем моря. И ее уникальность заключается именно вот в целебных свойствах. Минералон дон исынц Бӕгъиайы фарӕстӕм гуырӕнӕй. Йе сконды ис фондз буарады, кӕцыты уӕлтӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Радон хатт син кӕнӕм Хуссар Ирыстоны ног предприяти кӕй фӕзындис ӕмӕ бирӕ кӕмӕн хӕсдзыстӕм, хъӕусы хорз кодтам. Ирыстон сӕгӕдӕр хъӕздыг у бирӕ ӕрдзон хъӕздыгӕдтӕй ӕмӕ зӕнхи кӕдзӕн ӕмӕ сӕрӕрдӕгъуыдтон. Ӕмӕ доны тыххӕй мӕнӕ асасы лӕппу хорз загъта, сыстыр бынаты нӕ сӕрды, ӕмӕ мӕнӕ абон куыст бакодтам алы компанийы ӕви у хъӕусы куыст, кӕсы тыххӕй ӕхсызгонӕй бахъуыды. Владимиры областы губернаторы номӕй президент Тыбылты Леонида йӕ юбилейы тыххӕй раарфӕ кодта компани «Владимирский стандарт»-ы вице-президент Павел Антов. Уый ма ӕрдзырдта йӕ дарддӕры плӕнтты фӕдыл дӕр. Владимирский стандарт, наша компания, которая на сегодняшний день уже насчитывается 1500 работников, и от имени всей Владимирской области, что мы сделаем все для того, чтобы связи между Республикой Южная Осетия и Владимирской областью укреплялись, чтобы они расширялись. И чтобы наша компания стала лидером промышленности Южной Осетии. Президент Тыбылты Леониды барамындмӕ гӕсгӕ, компани «Владимирский стандарт»-ы вице-президент Павел Антовӕн лӕвӕрд ӕрцыд бузныджы гӕххӕтт. Уый фӕстӕ фыд Яков саргъуыдта ног цехы агъуыстыл. Президент бахӕцыд кънопкӕйыл ӕмӕ фыццаг хахх скуыста ӕрӕмбырдӕджыты цӕстыты раз. Кусын райдыдта минералон дон авгӕй донгӕрзтӕ кӕныны хахх. Уый сахаты мидӕг уадздзӕн 3 000 авджы. Продукцийы ассортимент фӕфылдӕр кӕныны фӕстиуӕгӕн ацы аз фӕнд кӕнынц рауагъдад рауӕрӕхдӕр кӕнын. Уый фӕстиуӕгӕн куысты бынӕттӕ фӕфылдӕр уыдзысты фӕндзай онг. Рауадзгӕ продукци уӕй цӕудзӕн нӕ республикӕйы дӕр ӕмӕ Владимиры областы дӕр. Церемонийы фӕстӕ президент уазджытимӕ сӕ къухтӕ ӕрфыстой рауадзгӕ продукцийы фыццаг упаковкӕйыл. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн та фадат уыд ног минералон донад фенынӕн. Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 11 сӕйраг ӕмӕ ӕртӕ та уӕлӕмхас фарсты. Фарстыты фылдӕр хай ист ӕрцыдысты ӕвӕрццагӕй. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза боны фӕткмӕ цы фарстытӕ рахаста, уыдонӕй сӕ иу уыд 2016 азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджет сыххӕст кӕныны фӕдыл ӕмӕ 2017 азы паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй законопроекттӕ. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут народон информацион рауагъдты. Парламенты президиум абон бамбарын кодта, цы нысан кӕны термин ӕвзарӕг. Ацы хъуыддаджы фӕдыл парламентмӕ бахатыд Хуссар Ирыстоны централон ӕвзарӕн къамис, цӕмӕй ацы термин раст бамбарын кӕна, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ ацы ныхас ӕмбарынц дыууӕ хуызы. Законад, закондзинад ӕмӕ бынӕттон разамынады комитет сбӕлвырд кодта, ӕвзарӕгыл нымад чи цӕуы, уый. Депутат Коцты Олесяйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзарӕг у Хуссар Ирыстоны куыстхъом ӕмбӕстаг, йӕ наци, ӕвзаг, цы диныл хӕст у ӕмӕ сылгоймаг у ӕви нӕлгоймаг, уымӕ ӕнӕкӕсгӕ. Избиратель – это дееспособный гражданин Республики Южная Осетия, достигший возраста 18 лет, не содержащийся в местах лишения свободы по приговору суда и место жительства, постоянное, преимущественное или временное, которого расположено в пределах избирательного округа. Поскольку основанием для включения гражданина Республики Южная Осетия в список избирателей, участников референдума на конкретном избирательном участке, участке референдума является факт его постоянного или преимущественного, а в случаях, предусмотренных Конституционным законом и иными законами Республики Южная Осетия, также и временного проживания на территории этого участка. А основанием для регистрации учета избирателей, участников референдума, проживающих за пределами территории Республики Южная Осетия или находящихся в длительных заграничных командировках, является еще и факт их постоянного проживания на территории иностранного государства или пребывания в длительных заграничных командировках. Ацы фарст хаст ӕрцӕудзӕн парламенты сессимӕ, кӕцымӕ ӕркӕсдзысты банктӕ ӕмӕ банкон архайды фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарстимӕ иумӕ. Экономикон фарсты фӕдыл парламентон комитет раразмӕ кодта фӕндон, 2016 азы фыццӕгӕм январӕй раздӕр арӕзт цы банк ӕрцыд, уый сӕрмагонд фӕрӕзтӕ 50 милуан сомы фӕфылдӕр кӕнын. Ацы фарстытӕм ӕркӕсдзысты райсом парламенты сессийы. Ныр та базонгӕ спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Абон райдыдта ӕвзӕнгты хсӕн республикӕйы чемпионат боксӕй. Ерыстӕ уагъд цӕуынц спортивон комплекс «Олимп»-ы. Хайад сӕ исы 80 спортсменӕй фылдӕр. Уыдон дих сты ӕхсӕз кары къордыл. Финалон тохтӕ уагъд ӕрцӕудзысты райсом 31 марты. Турниры хайадисджытӕн раарфӕ кодтой фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей ӕмӕ спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Соревнования проводятся у нас запланированно. Как вы знаете, в начале года уже практически соревнования проводятся по Северной Осетии, по Республике Северная Осетия, СКФУ. Для этого, чтобы сформировать лучших из лучших боксеров сборную и уже отправлять сборную на эти мероприятия, мы каждый год планируем проводить первенство республики. Более 80 участников соревнования. Есть представители ДЮСШ бокса, есть представители Дворца спорта «Олимп», есть представители и школы высшего спортивного мастерства. То есть таким образом Проводя эти соревнования, мы еще будем решать вопрос о том, кто из наших тренеров работает. То есть по результатам, на мой взгляд, должно быть видно, какой тренер, какая школа больше уделяет внимание работе с детьми. Ерыстӕм боксӕй сӕвынч тынг хорз. Мӕ куы ӕрбасидтӕн мӕ куы бакастӕн, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Стыр бӕрзонд ӕмвӕзадыл сӕвынч. Мӕ сын президенты номӕй стыр зӕрдиаг арфӕ кӕнын, чи йӕ бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Мӕн абон нӕ сомбон сывӕллӕттыл чи кусы афтӕ, бирӕ фӕдӕн спорты мидӕг. Мӕн абон дзӕбӕх уавӕртӕ ис. Мӕ сӕ рӕсугъд галуантӕ сын сын уавӕртӕ, ахӕм уавӕртӕ никуы уыдис Хуссар Ирыстоны боксӕй. Цхинвайлаг боксертӕ Тыбылты Тамерлан ӕмӕ Хуыбылты Константин хайад исынц Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты боксӕй. Ерыстӕ уагъд цӕуынц горӕт Тырнаузы. Тыбылты Тамерлан ныридӕгӕн фӕуӕлахиз дыууӕ тохы ӕмӕ ахызт ӕрдӕгфиналмӕ. Хуыбылты Константин та тох кӕндзӕн абон. Уый тыххӕй нын хъусын кӕнынц сӕ тренертӕ Хаситы Владислав ӕмӕ Гӕбӕраты Гамлет. Ацы дыууӕ тренеры иннӕ дыууӕ хъомылгӕнинаг Ӕлборты Алан ӕмӕ Санахъоты Аслан та архайынц Налцыччы уагъдцӕуӕг ӕппӕтуӕрӕсейон турниры. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та иу. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, изӕры рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та иу. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 6. Рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 13 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Участников. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст, бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та дыууӕ. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.